talebe Yahyayê ku waftîs kerdê rojê name İsa'yê Mesîhê hetû ey rêvatî ma roja tepşenê ew reîsî mayekî dîndariyê ê zî roja tepşenê. Qandê çi talebey to roja nê tepşeneyê? İsa'yê Mesîhê înarê va. Jû veyve de wexto ku zamayo embazan di xwe ya piyayo, embaze ci pirûz nêkene. Hema rojên do bîro ku merdimî do zamay embazan de cira bigîre, ew o wexta do talebey midê roja tepişe. Behdo jû reîsî sinagog ame İsa'yê Mesîhê hetek ew ey vero secde kerd û va keyna min merd hema eke ti bîrê ew destanê xwe ay ser û ronê ze ado merg ra werzo. İsa Mesîh werza payû nê merdimî dima şi ew înana piya talebey cizî şî. Wexto ku İsa Mesîh rayra şiyê jû cinî amê ew nimitera dest na çinadê ciya. Na cinî ra di wê seryo ku gonî şiye. Xo dişmişî bîyê ew vatê eke ez destê xwe tenya çinadê İsa'yê ro daze eda weş ba. İsa Mesîh agêra xwe peyû na cinî dî ew ayrê va meters îmanê to tu kerdî weş. Ew hema a sat de cinî bî weş. İsa Mesîh şi keydê a keyneka ki mer dibî. Zeredê keyî de şêrîgo gird est dibî. Ew îna vengên do pêta qandê a keynek bermayên. İsa'yê Mesîh înarê va no wedera bivcî şirê teber. Keynek nê merda. Aya hewndira. Neysera şêlik huwa İsa'yê Mesîhê ser. Wexto ku şêlik şî teber ze, İsa Mesîh şi serdê keyneka ki mer dibî ew destê cira tepişt ew keyna hema weriş pay. Merdima hemin no girwe dî ew çoşme di hemme cara vila kerdî.